Ngira niba kwenda mu baririmvyikazi, kandi uno munsi murabona yuko kuno meza ari ahantu hari abakenyezi gusa. Turaza kugira ibihe vyiza. Rero tutarandiriye, nibaza yuko twubwira ko Bernice nakuramukije, umeze neza? Yego. Rero iyo tuvuze Olga na Bernice, ko mwese mukora umuziki, umuziki mwawutanguye kumwe. Sinzi, ndahera kuri Bernice. Bernice, uwo muziki wawumenye gute? Wawutanguye gute? Ah, umuziki kuri jewe anavuga ko ari impano yo mu muryango. Nakuze nsanga abavyeyi banje baririmba, baririmbira Imana mw'isengero, ariko kandi nanje ndabikoreramo guhera kuri Sunday school, ariko ncangira ishaka rinini ca mbere co kwiga ivyuma by'umuziki mbere yuko ndirimba, mpereye ku mapercussion, kwiga gitari, kwiga piano, buke buke ndaduga kuri batterie. Burya nagiye kuririmba cyane muri Ubu rero umuziki waramaze kuwugira umwuga, uraba uwiwawe, uremanga ko umuziki wawe ari umwuga kandi umeze neza? Ego, je ndemanga ko umuziki kuri jewe ari akazi nshobora umuziki. Sawa. Olga, nawe umuziki mwahuye gute? Wawumenye gute? Wawutanguye kuwukora gute? Icya mbere ni ukuri bambeshye, ibintu byaje nyine kumwe rwose, nubwo ngo nakuva ndi mutoya ngo ndahita bifuza n'ibintu gusa. Ndi mugira nakunda kuririmba cyane, nakunda gusaba indirimbo z'abandi. Hama candagira ba kw'ishuri, turi kuri établissement na Fortran. Fortran niwe yaciye ambwira ati: "Wowe urazi kuririmba, uririmbe muri kermesse." Ngiye muri kermesse, nca biratanga nyene, nca ninjira muri chorale. Ninjiye muri chorale, nca birabandanya nyene, ndabona ko eka ndabishoboye nanjye. Ubusitari turatangura. Gusa buratangura, yego. Ego, mugana none kumbwiye ko watanguye na Fortran, bakumva ko umuziki ari muri gospel, nawe ukaba utari muri gospel, bimeze gute? Natanguye ndi muri église, yego, mugabo ntabwo nayibandanyije, sinayibandanyije cyane kubera ko naciye ngenda mu bindi, naciye ngenda mu bindi nyene. Ego, okay, sawa. Rero iyo tuvuze abaririmvyikazi bari ku muziki, turazi nibyo umuziki w'Uburundi urimo intambamyi nyinshi, mugabo nk'abakenyezi, Bernice, ni izahe ntambamyi muhura nazo nk'abaririmvyikazi? Ah, intambamyi duhura nazo za mbere ni nk'iz'abandi baririmbyi bahura nazo, ko turi umuziki tutaragera ku rugero twokwishimira ngo tujyana nk'uko tubyifuza ugereranyije n'ibindi bihugu biri mu karere dufatira hafi bwa mbere. Ariko kandi rero bica byunyuka hageze ku mukenyezi, ko ugiye kuraba indirimbo zisohoka uko zingana, quantité z'abigeme zari zike, kandi tuzi ko abigeme mu Burundi ari benshi kandi n'abaririmbyikazi ari benshi. Tugiye no kuraba aussi na qualité, gukora qualité yose irazana ku buryo bw'amafaranga. Yego, amajwi turayafise kandi meza, ariko usanga ikikije ni n'uburyo abakenyezi ntibakunze kwizerwa ngo bashigikirwe urugero rushimishije. Uca usanga rero biza n'urwara rw'umukenyezi mu muziki, usanga ari bitari ku rugero rushimishije, kuko bisaba uburyo no kwizerwa. Usanga mu Burundi harimo akantu ko kubona umuririmbyi w'umurundikazi umenga baca biyumvira mu mutwe kumenya ntibishobora, umenga tumuhaye ibikorwa bigera nko kuri bishobora, tumuhaye tournée y'amezi 3 umenga ntiyoreshobora. Umva, ibyo rero biza mu mitwe y'abantu, ibyo bituma waruhara umuririmbikazi yagize. Ego, Olga, nawe uri muri bamwe b'abakenyezi bakora navuga music live, kenshi bakora mu mbega mu kibano uratahurwa nk'iyo babonye ko turazi yuko ni ibitaramo usanga bimara umwanya munini, biba mw'ijoro, mu kibano, muhira, mu ruhande, ntusanga biriko birakubera intambara? Oya, naho mu bwa mbere niho ubu nyine nabonye ko abantu bazi. Abakenyezi co kibera kera. Ubwa mbere umukobwa surtout ukora mw'ijoro, bacavuga ati: "Hariya kigenda ku maraya." Wumva ntibabitahura ko ari akazi n'akazi. Mugabo ubuzima ubu unye, akazi gatangura. Ni akazi kose kose k'umukobwa ko mw'ijoro agatangura ko, surtout iyi mu muziki ni gake uzoza kuririmba ku murango. Nyamuzina n'ama concerts nayo bategura après midi, kenshi aba mw'ijoro. Urumva rero ni ibintu bari kubyakira ko ari akazi n'akazi. Umunsi wa mbere muhira ubasezere, babwira ati: "Ndagiye gukora umuziki uno munsi, nza kuba ndi muri karaoke," babyakiriye gute? Kuja muri karaoke, novuga ko ari bo banyamufashije cyane kugira ngo ngende muri karaoke, kuko barabona ati: "None kuririmba ngaha ukaba uririmba indirimbo zisanzwe," kubera ndibuka yifise no bayirandondera ko dukorana, acambwira ati: "None ntiwogenda gukora nawe rega, iyi niwagira live hari bizokungura kubera ko uriko ukora ego." Bernice, umunsi wa mbere uduga kuri stage ukavuga, ugasanga hariho abantu benshi bariko barakuraba, muhira bavyakiriye gute? Muhira, mu kibano? Muhira je bari babyiteguriye, kuko umunsi wa mbere uva kuri stage kanini yari musique yari muri 2012. Bari basanzwe bazi impano mfise kandi nari nariteguye bihagije. Barabona ingene nimenyereza mu by'amajwi. Ahubwo mu kibano ntihari ikibazo, kuko mu kibano je bivaye nkaho mvuka, bakuzi cane, nta muntu uhari ngo bamenye ngo hari n'igihe wasanga iradiyo wumva yatereye gusa, usanga hari ibintu byinshi batazi. Ugiye muri répétition nko ku musozi, ati: "Wa mukobwa yakoreye yasaze, muze kuraba." Bakaza bagashengerera nk'aho umenga ni ibisazi nyene babonye, bagashengerera, bagatwenga, bagahamagara ku musozi wose. Jewe ntibandane yiza ko nonzi ico ndiko ndarondera. Ikindi naco, muhira mama niwe yafise ubwoba, bati: "Uwo mwana rero agiheza itabi Karusi, agiye muri nzova byakwiga kaminuza." Iyo bamaze kubona je niyandikisha kuri kaminuza nkabandanya, byatumye nyene ivyo yumvira, amakenga yari afise ambwira. Bituma rero muhira atangura kugira ko mu bana benshi ntabitahura, bagiye baratahura. Okay, none mbega kenshi nk'ibyo ariko uravuga, hariho abantu bacika ngo barabitahura bakubonye, ariko bakubonye wemanze impano ufise. Mbega none hageze kubafata mu mugongo, nk'iyo ugiye tuvuganye, ugiye utumbereye, uvuga ati: "Ngiye bamufate mu mugongo," gusa bakwakirana ubweze ko bakira abandi baririmbyi, canke hari izindi ibintu byo bibikira kubera bamwe mu? Ndiko ndaraba mu kibano, aba abari bashoboye icyo bashoboye barakifashije, ariko urwo rugero rwo mu kibano sibwo nkiri jewe. Ku rugero ndiko najako n'indoto zanje zigarukiye mu kibano, nkenera ubufasha bw'igihugu cose canke bw'abandi bantu bafise uburyo bufatika. Usanga rero uri umukenyezi ushobora kwakira umugabo, kuko usanga wowe ubwawe ntibakwizera, ugati: "Oh, uyu azoca biheba, uyu ntazobishobora, uyu azocererwa, uyu nta concert yomara," kandi ataraza no kuraba concert yawe, akishiramo kutomara concert, uyu azoca abyara, uyu unye bizoca bigenda gutya. Rero ku kuntu usanga atakwizera no kuguha uburyo bwiwe canke gufata umutahe akawushira mu bikorwa byawe, usanga bigoye. Olga, nawe ndakwaje nk'icyo kibazo nyene, uramaze gukura nawe n'ivyo bibazo byansabye kuvuga, bakubwira ati: "Wowe ntitwogufasha kubera imvo zibizi." Ntawe urabyumva ngo abibwire ngo bimufasha, muga urabibona yuko hariyo akantu kabuze, kuko uravye ukuntu abahungu bafasha n'abakobwa, ubona ko ari ibintu bitandukanye. Abakobwa benshi twe turigwa ko, kandi nico gituma kenshi uzorabe nta mukobwa aramba muri carrière muzika, ni bake, kuko bacika intege kare, nta ba sponsor baronka. Umva, urashobora kuba ufise management, niyo management nizo ku managinga yongererwe n'amahera ntibikunda. Urumva rero dukeneye abantu badusponsoza. Aba manager bashobora kuba bahari Bujumbura, batinya ko ata buryo, ko akazi karatandukanye. Rero twebwe abakobwa dukeneye abantu baraginga kanadusponsoza, bakabishamo confiance mu buntu, bakabona ko dushoboye. Mbega aho twaza kuvuga management, abakenyezi baririmba biraborohera kuronka manager? Urumva ko bitoroshe. Hariho uwo twigeze kuganira, arambwira ati: "Twebwe abakobwa n'uwuje ashaka kumanaginga, haba hari ikindi kintu ariko akurondera ko inyuma." Ariko ubwira rimwe, kabiri, ubwira gatatu, aba ari ikindi kintu. Umva, ni igice cyose usanga kitaramba. Ibirango zo birabe nawe, nta mukobwa ndabona ari manager. Je naragiye muri management, ariko twapfuye carrière passée ziwe. Wasanga ni kwa kuntu usanga umukobwa binatizegwa ibikorwa kwerekana ingufu, ugasanga muri aba artiste babiri, ugasanga ntifatwa kumwe, ugasanga umuhungu afise sponsor zikomeye, baramushyiramo ingufu, ugasanga baranamurihira n'inzu abamuka, wewe ntibakurikire. Rero ugasanga ntibisa. Rero muri ico gihe biragoye kurambira. Iki ni ikintu gitahuritse cyane, kubera kumva yuko usanga ariko barabaca intege. None ku bwanyu mubona aho iki kugira uko umukenyezi aririmba amaze gutera imbere, umuziki wacu uteye imbere, eka mbese n'igihugu kiba giteye imbere? Ne ku bwanyu mubona aho iki? Icya mbere cokorwa ubwanyu, abanza tugire icyizere. Ico ni cyo kintu cya mbere, kuko twe turiyizeye, turazi ko dushoboye. Icya kabiri novuga nti natwebwe nyene abaririmbyikazi kwisuzuma hagati yacu, tugashyiramo ingufu kurusha uko twahora twigira. Nubwo boduca intege, tubandanye. Abo bizi biri imbere, ushobora gusanga burya navuga ngo travail dukoze cyane na twebwe nyene, nubwo ubu abo ngabo batadufasha, n'abandi badufasha. Urundi ruhande navuga nti ibyo biri abariko batugirira icyizere, ariko natwe dushiremo ingufu cyane kugira ngo tugire natwe aho tugejeje. Ubwo nawe tubibona, kumva ikibuze ahanini ni uko abashyira ko icyizere, abashyira ko icyizere, hama nabo nyine bakore cyane. Bityo bamaze gukora, ibikorwa byabo bizoteba hagere aho biba byari umusaruro. Yego, sinzi yuko Janise yaratwemeye ko aza kudushyikiriza n'akantu gatoyi. Sinzi yuko mu ari bamwe kumuherekeza akamufasha, twokora tukaraba akanya gatoyi ko kumira amata. Murakoze. Umukenyezi ariwe intango yamanira isonga, isonga yacumuzwe umutima no mu mubiri, yamatuntuye ntabishoboye no kurira, kuko ntiyarize bagira ngo arira n'umunsi akahoreza ingufatoye mu kacitse ikimuga, ataho umutabara canke ngo amutabarize. Mukenyezi uwo, uwo mukenyezi uwo, uwo mukenyezi uwo, uwo mukenyezi uwo. Nashikiriwe nkaronsa umushahara ukwiye, aho ntateze gutanga igiturire c'umubiri kugira ngo aronswe akazi. Oh, mukenyezi, oh, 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 oh, mukenyezi, oh. Ni indirimbo novuga yuko ihwanye n'ivyo twariko turaganira ko rwose. Abatayizi, indirimbo yitwa gute? Uwo mukenyezi. Yitwa Uwo Mukenyezi. Yego, muri iyo ndirimbo mutubwiye nk'iki? Ah, Uwo mukenyezi ni indirimbo nanditse mvuga ku mabi akorerwa abakenyezi, haba mu kibano canke ku kazi aho asanzwe akorera. Ko urasanga muhira ashobora kugirirwa mabi, ugasanga araborezwa igufa, bakubitwa n'umufasha wiwe, muga ugasanga inabukwe canke baramukazi we ntico bamufashije ngo banamutabare. Ku kazi nawe yagira aragenda, ugasanga no kuronka akazi biragoye, canke naho agasabwa igiturire c'umubiri ngo twame tuvuga, agasaba kuryama nawe kugira ngo akazi, canke niyo aronse akazi nawe ugaca usanga umushahara ukwiye, bavuga ati: "Okay, burya minsi uzotakaza wagiye kubyara ufise inda, uzoca usanga hariho n'urugo twashizeho ngo wewe cyangwa aka kazi ntugakwiriye kubera nico nashatse." Okay, indirimbo nibaza yuko mwese murayumvise, murashobora kuja kuyumviriza kuri YouTube, nibaza iri. Okay, mbega tukiri aho nyene, Bernice, muraronka ubutumire mu ma concert henshi hashoboka? Bimeze gute? Mu ma concert yo mu Burundi? Haba mu Burundi canke inyuma y'Uburundi. Concert zo mu Burundi ni gake abakenyezi. Imana hakajamwo n'umwe, shimira Imana, bishika gake, kuko no ugenda urabe, uretse les clubs traditionnels wumva hamagara umuntu n'abakobwa barimo bakaca barongera, mugabo umuririmvyikazi agira carrière solo, usanga muri concert ari umwe, babiri, baririmbyi usanga barenga 50, 60. Urumva uca usanga twavuga ko abasigaye badashoboye cyane. Oya, hariho akabaza ku kijanye no ku bintu byo ku brandinga amasosiyete. Ibaza ko hari abakobwa benshi, umwe, rimwe na rimwe naho nyene uca usanga contrat yiwe atari kirere. Urumva biracagoye. N'ubu tukiri aho nyene, tubone rero tugukeze, twarabonye bisubikira biriko birarengana ku ma réseaux sociaux yuko waronse ubutumire bwo kuja guserukira igihugu mu mahanga. Mbega nubwo butumire waburonse gute? Bimeze gute? Ubutumire naronse nubwo kwitabira isabukuru yitwa Visa for Music ibera i Rabat muri Maroc. Isabukuru ishira imbere imiziki nyafurika n'imiziki yo ku mugabane wa Aziya, ariko kandi na Buraya hepfo nka Espagne, Italie, nabo nyene baritabira iryo sabukuru. Natowe uko natowe mu baririmbyi benshi bo muri Afurika no muri ibyo bihugu navuze, bisunze umuziki nkora, na umuziki w'ikibiriraho, kuko hariho abakiriya bumvikana bakaraba yuko ushoboye gukora umuziki w'ikibiriraho kandi ufise ico wisangije, ufise akanovera wisa. Bararaba kandi na dossier de presse yawe. Urabona umaze gukora philosophie yawe, barazi ibintu bitandukanye byinshi, ariko bigize umuririmbyi muri rusange. Iryo sabukuru ryihanijwe ryari? Isabukuru ritegekanijwe izotangura ku itariki 16 z'ukwezi kwa 11, irangire ku itariki 19 z'ukwezi kwa 11 nyene muri uyu mwaka. Numva yuko hageze. None wamaze kuronka gushigikira, bimeze gute? Atari nka vape gusa, maze kugira ngo mbese, ariko nta bandi ndabona bamwe bati zoshigikira. Twaradodoye, ariko nta nyinshi turaronka. Reka tubone rero n'akaryo ko gutera akamo ariko baradukurikira bose yuko arakwiye gushigikirwa. Ni umwana w'Umurundi aza akwiye guserukira Uburundi, ni umukenyezi aririmba neza, kandi ni tradi moderne style yawe, bisigura yuko umudiho w'Uburundi, Bernice agiye n'Uburundi buzoba bugiye, Uburundi buzokora amenyekana. Rero dusabe abo bariko baradukurikirana n'abo twumva bose yuko bamushigikira. Bokuronka gute? Botora gute? Afise mail yanje, bernice@gmail.com, canke bakara imbuga zanje za Bernice de Belle, haba hariko ama contacts yose. Barashobora kunshikira canke bagashikira manager wanje Christian Saps. Yego, nawe canke no muri VAB baje. No muri VAB, karibu. Aboza muri VAB twobakira nabo nyene, tukabarangira aho gutora, yego. Yego, tuhimirize n'abo twandikiye batishyura. Bakunda Bakunda twagira cyane. batishyura. Rero numvise kariko aravuga yuko agiye kugufasha nawe guhimiriza abantu bose. Urabibona yuko Nzi ko yahejeje yarasoma yari. Reka twise bigiye gukunda. Yego, uko biri kose biri mu ndoto zanje gushikana umuziki kure hashoboka. Yego, tuboneraho tunasaba n'Abarundi bose baba bari muri Maroc bazoshobore gushaka isabukuru. Bo bariteguye. Bariteguye bobo, kubera benshi n'aba étudiants bo bariyo hariya, bariteguye, baramaze kugura amatike y'ama concerts, baramaze gukoresha ubupira bwa bariteguye. Urumva yaba bafise uburyo, ahubwo nibo bobyitwarira aza gusekera uburundi, umunyeshuri kuri. Yego, mu kurangiza ikiganiro, Olga, icya nyuma, ikibazo cya nyuma naza ko ni ukubaza no akahe kamo mubwira abanyamitahe cyangwa leta kugira bumve yuko mwoshobora gushigikirwa? Urumva yuko icya mbere burya Bernice yabivuze, nibatwizere, nibatwizere. Aha mu Burundi hariho abantu benshi bafise impano zitandukanye. Ntibaze baze mu artiste ngo ni kuririmba gusa. Oya, hari impano nyinshi zitandukanye. Igisigaye rero, ntubone ko ari umukobwa cyangwa umugore aca uvuga ati wapi. No mwizere, agerageze bamwizere. Baco bavuga ni ukuvuga yuko leta itwizeye, turonka abakobwa, abanyamitahe, abantu bose bashobora kuvuga ati reka tuinvestisse, kugira investissa ku muhungu, investissa no ku mukobwa. Nawe atabyemera gisi yuko hariyo atandukanye, hariyo image féminine na image masculine, hari ibintu bitandukanye. Umva rero barabukuma bigenza bashyiremo aka effort. Yego. Bashyiremo agatege. Bashyiramo agatege. Sinzi yuko mubo bariko baradukurikirana ngaha bashobora baba bafise ikibazo yokibaza, nifuza ko co tuheraheza kino kiganiro. Abapfasoni bitabiriye kandi nzoga abakozi muri rusange b'Abarundikazi bari impande, kubera nka twe twari kuva kera, uretse abapfasoni bajya mu muziki, na twebwe twaririmba, badufasha, ariko twibaza ko impamvu babivuga muri iki gihe bateye imbere gatoya, kubera abaririmbyi n'aho bavuze ko bakeneye uburyo, urabona barigana bamwe usanga basanzwe n'umuziki cyangwa se uburyo bukwiye. Rero ni byiza cyane, ariko cyane cyane nagira ntegere abantu ba kera tuzi baririmbye mu bantu nibo orchestre national yitwa Rose Marie baracyariho. Nibo babironse ko umengo ntakirinda gato, bafatanyije twebwe, abitwa Chantal yitabye Imana, yitwa Mwebwe. Hanyuma rero ko mu muryango babaze ibaze ko mbona kuri bavuga ngo ubwira ubwira babiri cyangwa ngo bibiri urupfu, nta kuntu muba mufise umugambi wo kugira ishyirahamwe cyangwa ngo mushobora kugira. Kandi ndiko n'abandi kuko nigeze kubona mu minsi yahera muri kumwe n'umudamu witwa Mireille mu Bufaransa, niyo mu minsi ishyirahamwe nawe usanzwe ishyirahamwe rihari, muba mufise imigambi imeze gute yo guteza imbere imiziki yabafashe mu Burundi n'umuziki rusange mu Burundi? Niko nashaka kuba babaza. Murakoze. Yego, s'agasesesho turi twebwe abaririmbyi b'abakenyezi, turafise aho duhurira tukaganira. Yego, ibyo wabonye nibyo. Turiko turiyumvira na twebwe gushinga koperative twiyungunganya mu gukora z'ama association yo ntacemererwa bo ibyo tutarakwiza, mugabo biri mu migambi twarabitanguye no kubikorera. Dusanzwe n'ibyo tuyaga, tukanasangira, tukahana ivyiyumviro, tugakorana ibikorwa nk'indirimbo n'ibindi, ariko turiko turitegura no gukora koperative ihuza abaririmbyi. Yego, murakoze kuri ibyo nyishu muduhaye. Nagomba rero ndabashimire mwese mwashoboye kutwitaba, abashitsi bacu. Hama Olga, ndagukengurukiye ko nashoboye kutwitaba. Yego, nawe mwakoze kumbera. Yego, n'ejo muze ko nawe tuzotwakujya kaza tuzoza. Usanga karibu cyane. Murakoze. Danis, nawe ejo canke ejo turasubira kugonda, ndibaza yuko muzotwitaba. Yego cyane, yego. Murakoze rwose. Murakoze.